Baengh orn mbuo mienh muoz-doic naaiv. Mv baac naaiv Aa Son aengx zouv ndie loh, yie aengx ziux deix bun mbuo muoz-doic mbuo mangc oc. Yie aengx zouv daauh cang ndie 2026 nyei oc. Ih hnoi se mbuo nyei 11 hlaax 14 oc. Wuov Janx nyei 4 hlaax 12 oc, 2026. Yie zouv daauh cang ndie loh, mienh muoz-doic aac. Haaix dauh meih mbuo buoz-zaux mbungv mun, jaan mun, jaiv cing-mborqc mun se, meih mbuo se nen seix kaax Aa Son deix ndie oc. Naaiv meih mbuo lorz duqv buatc nyei, maaih nzoih nyei nor se yietc zungv meih mbuo lorz daaih zorpc zengv ga'ganh buov hopv oc. Maiv maaih nzoih nor se meih mbuo oix longc ndie jiuv ndie gau se heuc Aa Son. Naaiv yie zingh dorng jaav jangx nzaaux jangx naaiv oc. Nzaaux jangx daaih se an zengv naaiv se yie se zouv loh nzunc aac. Naaiv jiex nyungc jiex nyungc ndie oc. Naaiv zouv i buo cang buangv nzengc. Naaiv deix mv gaengh gorngv zuqc gaux nyei ndie nyungc lorqc. Naaiv jangx maaih duqv bei biaa nyungc ndie, ndie nyungc yiem naaiv hnangv oc. Maaih camv dingc lorqc. Zouv i biaa hnoi cingx daaih gaux, cingx daaih nzoih nyei ndie nyungc. Zouv daaih cingx daaih aengx longv zunv daaih se mbuo cingx zinh benx wuov ndie jiuv. Deix se tengx wuov mbuo buoz-zaux mbungv jaan mun, mbungv nyatv, mbungv mborqc, mbungv kaux mun wuov, jaiv mun, mbuo nyei jangx-ngunc mbungv mun, mun daaih ninh gapv zuqc mbuo nyei nziaamv-jauv daaih zoux nziaamv faaux nqorngv maiv yuonh, daaih zoux mbuo nyei nqorngv mun, zoux mbuo nyei buoz mun buoz mbiex wuov. Mbuo mingh niuv cie lo haaix nanv mbuo nyei cie, cie ndortc se maaiz wuov, mingh hitv naaiv youc aengx mbiex mingh mv duqv lo haaix, caux zeiv zoux mbuo nyei zaux mun, mbuo nyei jaiv mun daaih ninh gapv zuqc wuov mbuo nyei ndiev zaux, zaux janx, ninh se zoux zaux mbiex, zaux hnaam, zaux nduov nyuotc janx butv jai-ndatv lo haaix, sieqv zungv dongh naaiv. Mbuo zuqc mbetc ngutv lo haaix oc. Tai biến, liệt nửa người, maaih maengx jangx sin ninh mbai nzengc. Ninh zungv maiv haih dongz aqv nor se mbuo se hopv naaiv deix oc. Deix naaiv maaih ziex nyungc ndie nyei oc. Naaiv maaih diuh wuov janx mau hmei, mv diuh naaiv mbuo heuc zoux hmei mau naaiv. Ninh se hnangv nor deix oc. Naaiv hmei mau. Maaih mv diuh naaiv wuov heuc zoux ndie cung naaiv. Diuh se heuc zoux ndie cung, mbuo ndorpc zuqc zong zuqc buoz-zaux mbungv mun nauv daaih mbuo aengx haiz zoux mbuo nyei jaan nyuotv nor se mbuo se maaih ndie cung ziex nyungc oc. Aengx caux zengv ndau naaiv mv diuh naaiv maaih deix wuov mbuo nyei hmei mueiv, ndiangx mueiv biouv hmei mv diuh tengx mbuo chuyên trị bệnh gút lo haaix naaiv. Naaiv rối loạn tiền đình, nqorngv mun, nziaamv faaux nqorngv maiv yuonh se yietc zungv mbuo hopv mv deix naaiv. I buo caengx ndie naaiv. Ih hnoi yie zouv loh. Ih hnoi se mbuo nyei 11 hlaax 14 oc, nziang hnoi 15 aqv loh. Zunv bieqc lamh qiex hnyangx aqv oc. Janx nyei zungv bieqc naaiv 2026 daaih naaiv. Ih hnoi se janx nyei 4 hlaax 12 oc. Yie zouv naaiv zouv taux wuov 38, 42 se zungv aengx maaih naaiv ndie bun mbuo. Laengz zingh camv oc. Haaix dauh oix nongc nyei nor se ga'deix heuc Aa Son aqv. Laengz zingh.